Okay, Assalamualaikum and selamat sejahtera. So now let's proceed to subtopic 7.2. So for subtopic 7.2, it is about gene mutation. Okay, so first of all, you have to know what is gene mutation. Okay, so gene mutation, it is a change in the sequence of nucleotide bases in a single genes. Okay. Okay, so for this one, you have to stress Uh, a change in the sequence of nucleotide bases Mesti kena ada bases ataupun nucleotide pair In a single genes Ataupun in a DNA Maksudnya bila berlaku perubahan dari segi Sequence of the nucleotide bases pada DNA So we said that gene mutation is occur Okay and the gene mutation also known as point mutation Okay so what happen when gene mutation is occur, so it will result in change in the amino acid sequence and thus may change the protein produce. Okay, so apa yang maksudkan di sini? Kalau kita review balik apa yang kita dah belajar, okay, in chapter 6, expression of biological information, okay, so once DNA, is undergoes transcription so it will produce a strand of mRNA and then pada the strand of the mRNA it consists of codon codon tu adalah triplet bases in the mRNA so apa consequence yang akan berlaku sekiranya gene mutation okay is occur in the DNA so dalam masa yang sama dia juga akan menyebabkan berlaku perubahan dari segi amino acid sequence sebab apa kalau DNA berubah mRNA pun akan berubah so bila mRNA berubah amino acid sequence pun akan berubah. That's why protein produce also may be change, okay? And the different protein produce may not function as normal. For the example is sickle cell anemia. So sickle cell anemia is the example of the disorder, okay? That is caused by gene mutation. In specific, it is caused by base substitution. Okay. And then based on the types of gene mutation there are four types here. So the first one we call as base substitution. So you have to write base here, base substitution, second base insertion, third base deletion and the last one base inversion. Okay? okay so now we look at the first types of gene mutation here so the first type of gene mutation is called base substitution okay so actually what is base substitution it is refers to one or a few base pair in the nucleotide sequence of dna is replaced with another nucleotide base pair so the keywords in this case is replaced so what happened to the uh, nucleotide base pair okay in the dna so it replace okay with another nucleotide base pair so what happened it may cause changes in a base sequence and result in changes in codon okay for the example here so let's say this is a normal gene ataupun normal dna okay so the first strand here it has a g c t t a so the pair Okay, uh, because of what DNA ni dia mesti kena uh, complementary together. So the second strand it will be A pair with T, G pair with C, C pair with G, T pair with A, T pair with uh, A and also A pair with T. Okay, so let's say if the mutation is occur in specific once base substitution is occur in the DNA strand here. Okay, so kita identify dekat mana berlaku base substitution here. So the first one A pair with T. G pair with C C pair with G and then if you look at the basis G here okay it will replace basis T here ah ha, so kalau normal dia adalah T tetapi bila berlaku base substitution so this base G will replace T oh it will uh t is substitute with g ah uh. so what happen g will pair with c and then t pair with a so a pair with t ah uh. so this is what we call as base substitution okay bila berlakunya replacements of the nucleotide uh, base pair okay with another nucleotide base pair okay and then so if you look at here what is the effect of the base substitution so it can change the codon okay so yang ni ni awak mesti kena faham konsep macam yang saya dah bagi tahu tadi bila DNA okay berlaku transcription so it will produce strand of mRNA so maksudnya bila DNA ni berlaku Mutation in specific here dia berlaku base substitution So maksudnya mRNA yang terhasil pun Akan salah lah dari segi dia punya codon. Ha, sebab ada berlaku perubahan pada DNA tadi. So that's why the effect of base substitution it can change in codon. Okay tak apa nanti kita akan tengok example. So if you look at here. Okay, changes in codon will leads to the first one we call as missense mutation second silent mutation and the other one nonsense mutation okay so we look one by one so what is missense mutation so leads to amino acid changes maksudnya bila berlaku missense mutation okay maksudnya berlaku base substitution yang mana dia akan leads to the missense mutation okay so it will leads to amino acid changes and then the altered codon will code for different amino acid thus it will leads to less active protein. Okey, so nanti kita akan tengoklah. Maksudnya bila berlaku perubahan dari segi kodon, okey, so that altered kodon dia akan kodkan kepada amino acid yang berbeza. Okey, and then for silent mutation, okey, the altered kodon will codes for same type of amino acid. Maksudnya berlaku base substitution tetapi kodon yang selepas berlaku base substitution tu dia tetap akan hasilkan amino acid yang sama. Okay so because of what if you look at here type of amino acid does not change. Okay kenapa berlakunya keadaan macam ni? Sebab kalau awak refer kepada codon table. Okay one amino acid can be coded by many Kodon, okay. So tak apa yang tu pun nanti kita akan tengok example, okay. And then next nonsense mutation. So for nonsense mutation, codon is altered to a stop codon. So you have to remember there are three stop codon here: UAG, UAA and also UGA. So what happen? Most leads to non-functional protein. Okay so now we look at the example of the base substitution so how to identify okay the effect of the base substitution either it is missense nonsense or silent mutation okay so you can refer to this diagram okay so let's say this is the mRNA strand okay uh, before mutation is occur and if you look at here okay each of the codon here will code for a specific amino acid okay so kalau kita tengok based on this one CAC is the first codon that code for histidine. AAG, second codon, code for lysine. UAU, third codon, code for tyrosine. And then CAC uh, here, okay. The fourth codon is code for histidine. And then UAA, okay. So UAA here is the uh, fifth codon. So uh, you have to remember, UAA is one of the stop codon. So that's why dekat sini dia tulis stop. Okay. So we look at the second strand of this mRNA. Okay. So... If you look at the first codon CAC still code for histidine so means that there is no problem with the first codon AAG okay AAG here also code for lysine okay so means that there is no problem with the second codon okay and then for the third codon okay untuk yang sebelum berlakunya mutation okay the third codon is UAU tetapi selepas berlakunya mutation okay ataupun in specific selepas berlakunya base substitution okay A, basis A here is replaced by G. Ha, so, jadilah UG. U. So, means that pada asalnya UAU kod kepada amino acid uh, tyrosine. Tetapi bila berlaku base substitution, okay, by which uh, A is replaced, okay, or A is substitute with G here. So UGU. Code U G U for cysteine. Ah so means that dia dah kodkan kepada amino acid yang berbeza. Ah so ni yang kita katakan sebagai the altered codon. Maksudnya codon yang berlaku perubahan dekat sini will code for different amino acid. Ah so that, uh, that is why okay we call as this one as missense mutation. Altered codon will code for different amino acid and then CAC code for histidine so there is no problem and then lastly uaa okay is the stop codon okay so means that you have to know how to identify okay this is a missense mutation and then kita compare dengan yang kedua di sini okay so cac code for histidine so no problem aag code for lysine no problem but for the third codon here pada asalnya dia adalah uau but what happened basis u is replaced by g so jadilah uag and then bila awak identify uag ni adalah one of the stop codon so that's why it was stop here ha so yang ni kita katakan sebagai okay the altered codon change to the stop codon. So, bila altered codon change to stop codon, so this is what we call as nonsense mutation. So, that's why for nonsense mutation, it can lead to the production of non-functional protein. Sebab apa sepatutnya akan ada banyak lagi amino acid here. Uh, tetapi, dia dah stop dekat sini dulu. Ah, uh, so, that's why amino uh, that's why protein yang akan terhasil tu, dia adalah non-functional. Okay. And then, the other one. CAC, code for histidine, no problem. AAG, code for lysine, sama saja dengan yang B for mutation. Okay, and then for the third codon here, pada asalnya UAU, okay, tapi dia jadi UAC. So, means that basis U here is replaced by C. So, UAC, code for tyrosine. Ah, tapi kalau awak tengok dekat sini, even though berlakunya substitution, berlakunya base substitution, yang mana U replaced by C, tetapi, UAC tetap kodkan kepada amino asid yang sama. so that's why yang ni kita panggil sebagai silent mutation. Even though base substitution is occur, okay but this codon, okay the altered codon here will code for the same amino acid. Okay, so maksudnya macam tak ada perubahan lah dari segi amino acid sequence dekat situ. Okay, and then CAC code for histidine. UAA is a stop codon. So that's why if you look at here, silent mutation have no effect on the encoded protein. Maksudnya kalau dia adalah silent mutation, so there is no effect, okay, on the encoded protein that will be produced. Because of what? the altered codon here still code kepada amino acid yang sama. Kenapa boleh berlakunya macam ni? Disebabkan oleh Okay, because of the redundancy in the genetic code. Kalau kita refer kepada genetic code, okay, satu amino acid boleh dikodkan uh, daripada banyak codon. Ah uh, maksudnya many codon can code for the same amino acid. So that's why akan ada kemungkinan berlakunya silent mutation. Okay, and then example of the disorder that caused by the base substitution Is sickle cell anemia So this one you have to remember Okay So for sickle cell anemia Amino acid valine Replace glutamic acid at single position Okay So maksudnya dekat sini adalah Amino acid valine Okay replace glutamic acid. So kalau yang normal sepatutnya amino acidnya adalah glutamic acid. Nah, tapi valine ni dia akan replace glutamic acid at a single position in the protein beta strand. Okay, so it will cause a missense mutation. Nah, sebab apa dah berlaku perubahan dari segi sequence of the amino acid. So what happened to the hemoglobin? So Abnormal hemoglobin will be produced by which kita akan nampak structure of the hemoglobin dia akan membentuk sickle shape. Uh, ataupun S lah uh, So that's why kita panggil dia sebagai sickle cell Okay And then The sickle shape hemoglobin here HBS Is stiff And tend to accumulate in capillary uh, Stiff ni maksudnya dia uh, Kita katakan sebagai dia uh, Structure dia tu uh, dia, tak, dia tak smooth lah yeah and then dia akan accumulate in the capillary and then hemoglobin is not sufficient in transporting oxygen so since dia accumulate dia berkumpul pada capillary okay so that's why hemoglobin is not sufficient in the transporting oxygen and then patient will suffer from any Mia, Okay, so what is the symptom? Okay, of the person or patient that ah uh, that suffer from anemia. Okay, the first one it is insufficient supply of oxygen to the organ, and then physical weakness or fatigue. Maksudnya dia cepat letih. Okay, and then the last one organ damage. Okay. So ah uh, this is all for the base substitution. Okay, so now we proceed to the next types of gene mutation. Okay, so second types we call as base insertion. So, what is base insertion? It is the addition of one or a few base pair in the nucleotide sequence in a gene or DNA. Okay, so means that when there is an addition, okay, berlaku pertambahan, okay, one or a few base pair in nucleotide sequence, okay, in a genes or DNA, so we consider base insertion is occur. Okay, so how to know? Okay, uh, base insertion is occur in the DNA. Okay, so let's say this is the normal gene with the sequence A, G, C, T, T, A. So, this is the pairing. This is the second strand. Okay, which is A pair with T, G pair with C, C pair with G, T pair with A, T pair with A and also A with Okay, so let's say if the mutation which is base insertion is occur to this gene or to this DNA, okay, so kita tengok dekat mana berlakunya base insertion. Okay, so firstly A G C, okay, and then right here, in between bases C and also T, there is an insertion of bases G, okay, in this nucleotide sequence. So dia akan jadi A G C G T T A, okay. So the pairing will be Pairing dia pun akan jadi berubah lah. So dia akan jadi A pair with T, G pair with C, C pair with G. G here yang dah berlaku insertion of basis G tadi. Okay dia akan pair dengan C. T pair with A, T pair with A and lastly A, A pair with T. Okay so this is what we call as base insertion okay and then we differentiate it with base deletion so base deletion is another types of the gene mutation so what is base deletion it is refers to the loss of one or a few base pair in a nucleotide sequence of a gene. Ha, kalau base insertion tadi adalah addition, berlaku pertambahan. Tapi kalau base deletion, loss, ha, berlaku kehilangan. Okay, of one or a few base pair in a nucleotide sequence of a gene. Okay, so let's say this is the normal gene ataupun normal DNA. So kalau awak tengok dekat sini, dia punya strandnya adalah sama sahaja. Okay, so let's say bila berlaku mutation ataupun base deletion, okay, in specific berlakunya base deletion, okay, in this nucleotide Sequence, so kita tengok dekat mana berlakunya deletion. Okay, so kalau untuk normal strandnya dia adalah A G C T T A. Okay, and then bila berlaku base deletion, so it will be A G C T A. Ah, ha. so apa yang kita akan nampak dekat sini adalah, okay, basis T. Okay, in which in between uh, basis C and also T here will be delete, okay, from the nucleotide sequence. Uh, so, this is what we call as base deletion. So, samalah konsepnya dengan base substitution tadi. Bila berlakunya, okay, base insertion and also base deletion in a strand of the DNA, Okay, so apa yang akan berlaku adalah bila that DNA undergo transcription to produce mRNA, so that mRNA sequence also will be changed. Uh, so, bila berlaku perubahan dari segi mRNA sequence, so that's why codon also will be So bila kodam berubah amino acid pun akan berubah Okay so now we look at here Base insertion and also base deletion Okay actually both of them we call as a frame shift mutation Okay so what is frame shift mutation So if you look at the definition here It is a mutation that result when one nucleotide pair are insert or delete from DNA uh, So in this case kalau misalnya mutation that result when one nucleotide pair are insert Okay, in the DNA, so we call that as base insertion. Kalau misalannya, a mutation that result when one nucleotide pair delete from the DNA, so that one kita panggil sebagai base deletion. So both base insertion and also base deletion, uh, we call as a frame shift mutation. Okay. So if you look at here and the number insert or delete is not in multiple of 3. Maksudnya bila berlaku insertion ataupun deletion of the nucleotide pair, okay, dia tak akan berlaku dalam multiple of 3. Maksudnya bukan 3 bases kali masuk. Ah, ha, Maksudnya kalau kita ambil contoh yang ni, dia adalah uh, satu sahaja. Okay. Basis yang terlibat. Kalau kita nak consider sebagai frameshift mutation, okay, dia mestilah Okay, number of insert or delete of the nucleotide pair tu bukan dalam multiple of 3. Okay, and then what happened? It will result in improper grouping of the subsequent nucleotide into codon. Okay and then many of the deletion many of deletion or insertion start in the middle of a codon so usually okay the deletion or insertion of the nucleotide pair ni okay berlaku in the middle of a codon and then from the point of a mutation all nucleotides are improperly grouped into codon. So maksudnya tempat dekat mana, okay, point of mutation tu maksudnya tempat dekat mana berlakunya insertion ataupun deletion tu. So what happen? Okay, all of the nucleotide are improperly grouped into codon. So berlakulah perubahan dari segi codon. So what happen? It will cause the gene to be read in the wrong three base group. Okay. Uh, so, ini yang kita panggil sebagai frame shift lah. Nanti kita akan tengok example. Okay. And then what happen? It will change in mRNA reading frame. And it will cause extensive missense. So, what happen? The resulting polypeptide consists of an entirely new sequence of amino acid. Okay. And then a non-functional protein is produced. Okay. So, after this, we look at the example of the frame shift mutation. Okay so how to understand about frameshift mutation that involve a uh, base insertion and also base deletion okay so firstly we look at the base insertion first okay so let's say this is normal mrna is right okay which is 5 prime Uh, so the first codon is AUG, then CGA, UUA, UAC, and then GGG. Okay, so this is what we refer as the normal mRNA. And then AUG will code for methionine, CGA code for arginine, UUA will code for amino acid leucine, UAC tyrosine, and then GGG will code for glycine. Okay, so what happens to this normal mRNA if base insertion is occur? Uh, so this is the Sequence, okay, whereby base insertion is occur, okay, to the mRNA, okay, so kita kalau kita tengok dekat sini for the first codon, AUG, code for methionine, so there is no problem. CGA for the second codon, okay, there is also no problem because of what kita akan nampak CGA here is code for the arginine, and then UUA code for usine, okay, so this one also no problem, okay. But if you look at the fourth codon, ah, codon yang keempat ni pada asalnya okey the codon is uac okey but what happen when there is an insertion of bases u in between u and a here ah so dia akan adalah u dekat tengah-tengah sini di antara u and also a so what happen since codon will be read in three bases of the mRNA sequence here, kan ha, so sebab apa satu kodon ni ada akan consist of the triplet bases so apa yang akan terjadi bila bases U is insert in between bases U and also uh C uh, sorry between bases U and also A here okay so it will become UUA ha, so dia dah jadi different dari segi mRNA reading frame nah ha, so what happen to the C here C here will be shifted To back, Ha, so dia akan jadilah CGG, ha, sebab apa kita kena faham konsep untuk kodon dia mesti kena ada tiga bases, okay, and then what happen to the G here? G here also will be shifted, Ha, so this is why we call as frame shift because of what the reading frame will be shifted when there is an insertion of other nucleotide no pair or nucleotide no bases, okay, and then what happen In normal mRNA here, UAC code for tyrosine but once insertion of bases U in between U and A is already insert here. So what happen, dia dah jadi UUA. Okay and then dekat belakang ni pun semua codon sequence dia dah jadi berubah. So that's why kalau awak tengok dekat sini UUA code for leucine, CGG code for arginine and so on. Ha, so that's why okay once insertion, okay base insertion is occur, So what happened? It will change the sequence of amino acid starting from point of mutation. So where does the point of mutation? Here. Ah, uh, we refers to the codon 4 here. So what happens starting daripada codon 4 sampai lah habis, okay? Dari segi amino acid sequence akan berubah. Ah, uh, okay. And then reading frame change cause extensive missense. So ini kita panggil sebagai extensive missense because of what the altered codon dia akan change, okay? The sequence of the amino Acid here. Okay. And then Uh, that's why kalau kita compare in between frameshift mutation and also base substitution So frameshift mutation ni dia adalah lebih bahaya Disebabkan oleh bila berlakunya insertion pada satu kodon Dia akan boleh menyebabkan berlaku perubahan kepada kodon yang selepasnya Dan juga amino acid sequence yang terlibat Tetapi kalau awak compare dengan base substitution Dia cuma akan melibatkan perubahan kepada satu kodon sahaja ah, Maksudnya satu amino acid sahaja yang akan berubah Yang lain? tak berlaku perubahan. Ha, so that's why frameshift mutation ni dia adalah lebih bahaya. Okay and then kita tengok pula example of base deletion. Ha, so let's say the normal mRNA is here. So kalau awak tengok dia punya strand ni sama saja AUG, CGA, UUA, UAC, GGG and also ada tambahan dekat belakang AAA. Okay. And then AUG code for methionine, CGA code for arginine, UUA leucine, UAC tyrosine, GGG glycine and then AAA lysine. Okay and then kalau awak tengok based on the mRNA strand, once base deletion is occur, so kita tengok dekat mana berlaku deletion. For codon 1 and also codon 2, this is the start codon. So, there is no no problem here. Tetapi, kalau awak tengok pada codon 3, okay. Pada asalnya, normal dia adalah UUA. But what happen? There is a deletion of the basis A here. Ha, maksudnya, dari segi nucleotide basis, okay, uh, A here will be delete from the sequence. So, what happen? Okay, uh, U, U ni, so bila dia dah delete, U dekat belakang untuk kodon yang keempat ni akan shifted to the front. Ha, so, it will become U, U, U. Because the concept here, you have to remember, codon is in triplet bases. ah, ha, so dia akan jadi U U U and then A dekat sini akan jadi A C G and then G G A and then dia akan jadi A A and so on. So that's why if you look start from the point of the mutation here dekat codon 3, the amino acid sequence akan berlakunya perubahan. Ah, ha, okay, so that's why if you look at here, U U U dia akan kod kepada phenylalanine, A C G kod kepada tyronine, GGA kod kepada Glycine Okay So that's why If you look at here Change the sequence Of amino acid Starting from point of mutation So reading frame Change Cause extensive Misen Okay So the Conclusion here For frame shift mutation If it is Occur So it will change The mRNA reading Frame Thus it will change The sequence of the Amino acid So that's why For frame shift mutation It is more harmful If you compare to the Base substitution And also Base inversion Okay And then the example of the disorder due to the base deletion. So you have to remember the disorder we call as thalassemia. So it will causes deletion of nucleotide base pair for genes. Okay, which control the production of alpha and also beta change of hemoglobin. And then major thalassemia cause serious anemia. Okay. Okay so now we look at the last type of gene mutation which are base inversion. So what is base inversion it is two base pair or more are invert in a nucleotide sequence of gene. So the keyword here is invert. Okay, invert means dia akan berubah dari segi dia punya kedudukan. Okay, so if you compare at here for the normal gene, the sequence is a g c t t a by which a pair with t, g pair with c, c pair with g, t pair with a. T pair with A and also A pair with T. Okay and then when base inversion is occur. So kita detect dekat mana berlakunya base inversion. Okay AG ah, pada asalnya dekat sini sepatutnya adalah C. Tetapi dia invert in between bases C and also T here. Ah, so that's why dia akan ada T dulu. Barulah bases C, T and also A. Okay so that's why A pair with T, G pair with C, T pair with A, C pair with G. T pair with A, A pair with T. Okay? Uh, so this is what we call as base inversion.